Medam, mesie, bonswar, pe swiv nou zournal, nou pran konesans bann tit azordi. Anil Kumardip finn konparet azordi devan lakour distrik Port-Louis, FCC finn obzekte a so remiz an liberte sou POCA e FCC Act, bann akizasion formile otour kes ki apel reward money. PNUD reiter so soutien a gouvernman pou devlopman nasional, sa fer swit a enn vizit kourtwazi ki reprezantant UNDP finn fer azordi a Premie Minis. A lapros lete, CEB pou lans enn kanpagn lor lefisians enerzetik ki pou explik kouma redwir lapresion lor rezo elektrik a bann ler de pwint. Deor, tifon Ragasa pe tous later dan Lasinn apre 17 mor dan Taiwan. Apre enn long interogatwar dan Financial Crimes Commission ek so larestasion dan lasware dier, lansien komiser lapolis Anil Kumardip finn konparet azordi devan lakour distrik Port-Louis. FCC finn obzekte a so remiz an liberte, alor ki ena de akizasion provizwar ki peze lor li sou POCA ek FCC Act, bann akizasion formile otour kes reward money. Bann detay avek Daivik Rajkumar. Se tar yer swar ki ex-komiser lapolis Anil Kumardip finn arete. Financial Crimes Commission pe repros li ki li finn avaliz bann peyman ki zize eksesif liye a reward money ek ki avwazinn 198 milion roupi a bann informater atraver bann inite lapolis plase sou so komandman alepok. Lansien patron Kazern Santral, li soupsone par FCC ki li finn abiz de so fonksion antan ki komiser lapolis pou li kapav gagn enn lavantaz ilisit ant me 2022 ek oktob 2024. De sarz provizwar finn retenir kont li. Public official using office for gratification an verti seksion 7 de la POCA ek 22 de la FCC Act. Azordi, se ver midi 30 ki Anil Kumardip finn ariv devan tribinal Port-Louis. La FCC finn opoz a so remiz an liberte pou de rezon: risk dinterferans avek bann temwin ek posibilite falsifikasion de bann prev. Deplis, la FCC finn souligne devan lakour ki lanket ankor pe fer. Bann temwagnaz res ankor pou fer opre de sink temwin ainsi ki opre ex-komiser limem. La FCC finn osi explike ki zot pe rod bann payment vouchers orizinal ki liye a reward money, alor ki zis bann dokiman kopi finn rekeyir ziska ler. Selon lakomision, lor baz bann temwagnaz, sa bann dokiman la finn remet a ACP Gangadin. Ladefans finn de so kote pled pou liberasion sou kosion d'Anil Kumardip. Mosion finn fixe a 30 septam prosin. An atandan, ex-nimero 1 de lapolis pe res an detansion. O sapit ladiplomasi, reprezantant program de Nasion Zini pou le devlopman pou Moris ek bann Sesel finn rankontre Premie Minis Dr Navin Ramgoolam zordi apremidi dan Port-Louis. Sa de personalite la, zot finn revinn lor bann diferan proze realize avek led PNUD ofil de bann diferan lane. PNUD finn reiter osi so soutien a plan gouvernman pou devlopman nasional. Nou get bann detay avek Ria Rambojohn. Apre 6 an edmi dan Moris, reprezantant program Nasion Zini pou devlopman pou Moris ek Sesel, Amanda Serumaga, pe tir so reverans. Pandan so rankont avek Premie Minis Dr Navin Ramgoolam, finn sirtou koz lor kolaborasion long dat ant Moris ek Nasion Zini. Honored to be invited to have a discussion to Sete enn loner zwenn Premie Minis. Nou finn koz lor bann proze ki finn realize ek osi bann lide kolaborasion fitir. Mo finn osi fer par a Premie Minis nou langazman pou soutenir plan devlopman nasional gouvernman. Accompanying the country along the national development plan that this government has articulated. Sa vizit la finn osi marke par enn esanz sinbolik bann souvenir ant toulede personalite. Alapros lete, CEB, li pe lans biento enn kanpagn lor lefisians enerzetik pandan enn latelie travay dan Caudan. Bann partner piblik ek prive, zot finn evok bann mezir ki kapav pran pou redwir lapresion lor rezo elektrik a bann ler de pwint. Bann sekter indistriel e komersial, zot apele osi a partisip a sa elan nasional la. Anisha Madaya donn nou bann detay. Le 5 fevriye dernie, pik konsomasion kouran dan Moris ti ariv 567,9 megawat a 9er aswar. Fas a bann risk ki kouran kapav koupe sa lete la, bann konpagni zot apele adopte bann norm ki permet zot redwir zot demann an enerzi. Nous incitons les organisations mauriciennes, publiques et privées, à réfléchir à déployer un système de management de l'énergie. Le système que nous proposons, qui est un système universel, induit des bénéfices, des consommations, des améliorations de la performance énergétique de 15 à 25 %. Selon Central Electricity Board, demann kapav ariv 600 megawat a bann ler de pwint apartir zanvie 2026. CEB swet ki bann konsomater adopte bann bon zes pou kapav evit enn koupir. Nou pe expect ki lademann pou kontign monte apartir de novam, desam, vwar zanvie, fevriye, an set ete la. E nou pe bizin le sipor e le soutien du sekter prive, me osi du sekter piblik e de tou lapopilasion pou nou kapav donn dimoun kouran e pou nou kapav donn lepei kouran pandan sa period kritik la. Bann mezir ki pou ed nou grandman, se kan zot pou servi zot aircon, met li lor enn tanperatir ant 24 a 26 degre. Si ena bann lalimier ki zot pa pe servi, tegn sa bann lalimier la. Sa pou ena enn gran linpak lor nou demann an total. Sa atelie de travay la ti reini akter sekter piblik ek prive, ek irzans sitiasion finn souligne. Enn zefor konserte, li neseser sirtou kote gro konsomater. Le gouvernement va finaliser bientôt une nouvelle feuille de route. Donc l'objectif sera 60 % d'énergie renouvelable à l'horizon 2035 de façon très réaliste. Et cette fois-ci, il faudra s'assurer, avec d'ailleurs, c'est pourquoi on a un plan stratégique, que les décisions soient mises en œuvre promptement. Zestion demann an kouran, li res enn defi mazer pou bann prosin mwa. Akoz samem, tou bann partner bizin mobilize an tout irzans. Deor, larive Donald Trump dan l'ONU pa finn pas kouma bizin, ant enn sok ek enn pann elektrik ek enn pann teknik e osi bann propo sok, prezidan amerikin finn ankor enn fwa fer koz li. Nou pou retourn toutswit lor sa intervansion ki ti mouvmante la avek bann komanter Yassine Mahmoud. Larive Donald Trump a l'ONU yer pa finn pas kouma previ. Dabor, enn eskalater finn tom anpann. Apre, se prompter ki finn aret marse avan ki li koze. Fidel a limem, prezidan Lamerik finn abord bann size ki li kontan, li'nn atak rol l'ONU ek li finn dir ki li'nn aret set lager. Li finn osi koz lor zenosid ki pe deroule dan Gaza. And I did it in just 7 months. It's never happened before. There's never been anything like that. Very honored to have done it. Mo'nn fer li an 7 mwa, personn pa ti fer li avan. Li tris ki mwa ki'nn bizin fer li ek pa l'ONU. Dan tou sa bann ka la, l'ONU pa finn vinn donn so led. Did not even try to help in any of them. I ended seven wars, dealt with the leaders of each and every one of these countries. Li'nn osi abord rekonesans Leta palestinien dan so diskour. Now, as if to encourage continued conflict, some of this body is seeking to unilaterally recognize a Palestinian state. The rewards would be too great for Hamas terrorists for their atrocities. Apre sa, Trump finn reatak bann zefor kont sanzman klimatik ki li apel pli gran larnak dan lemond. Size imigrasion dan Lerop osi inn aborde. Me so pozision lor lager ant Larisi ek Likrenn finn mark enn viraz. Trump inn apel Larisi enn ti gran papie ek li dir ki li krwar ki Likrenn kapav repran bann lavil ki okipe avek led Lerop e l'OTAN. Nou retourn lor pwin lokal, nou pe koz bann eskrokri labank ki pe pran azordi bann plizier form, ke se swa atraver telefonn ou SMS ou ankor atraver bann rezo sosio. Sa bann froder la, zot pa ezit pran par zot mem lidantite enn labank pou fer tronp zot bann viktim. Anisha Madaya. Bann apel sispe, bann SMS alarman, bann email avek bann logo tronper, bann arnaker zot redouble imazinasion pou piez zot viktim. Depi Zanvie, lapolis inn gagn plizier ka. Sa bann froder la, zot de plis an plis organize. Nou ena plizier tip darnak ki kapav fer anlign. Lottery scam, kot ou pe gagn call telefonn, bann la fer ou krwar ki ou finn gagnan enn lotri. Lerla li dimann ou ou bann done. Nou ena osi investment scam, sa osi ki pe vinn an viger. Kot bann la koz investisman dan kriptomone. Bann viktim, nou dir, se pli boukou bann working persons. Bann arnaker, nou gagn li, se pli boukou bann zenn ki pe trouv sa lastis, on va dir, pou rant dan arnak, pou gagn larzan fasil. Fas a bann arnak, bann inisiativ kouma Scammers Mauritius e Stop Scam MU inn kre. Zot permet bann internot denons bann ka frod ek swiv nouvo metod bann eskro. Boukou servi sistem cardless. Bann ka kot arive, par exanp, ou pou resevwar enn lapel sur WhatsApp, ou pou trouv le logo de labank ki pou paret sur ou aplikasion WhatsApp, me par kont, le nimero telefonn ki pou paret, se enn nimero internasional. Sa se bann ka kot ena bann phishing, me le klian bizin res vizilan ki, kan zot gagn bann lapel koumsa, zot pa pran li. E sa bann lapel la, sa bann dimoun la, zot pou enn tipe presan, zot pou rod bann informasion ki pou servi pou, koumadir, derob le klian. Bann nouvo teknolozi, zot la pou amelior lavi dimoun, me zame pa bizin partaz informasion personel ek bizin res pridan. Bann servis dizital, li safe. Le risk de lafrod, li partou, inklian dan le domenn banker. Bann klian bizin pran kont ki zot bizin esey pa rant dan sa bann piez la, parski ou labank zame pa pou kontakte ou, ke se swa par Facebook, WhatsApp ou par telefonn pou demann ou bann detay. Mem si bann froder pe adapte vit a bann nouvo teknolozi, inpe vizilans inportan pou protez ou larzan. Pou protez so bann lagon ek bann lapes, Moris pe vey bann delo balas de bann bato. Sa bann rezerv delo la anbarke pou stabiliz bann bato kapav transport bann lespes invaziv ki sorti depi deor, e Mauritius Oceanography Institute, li pe menn bann analiz inedit dan Port Louis ek dan Port Mathurin pou detekte sa avan ki zot instal zot dan nou bann por ek nou bann resif koralien. Sarah Ono finn vizit laboratwar bioteknolozi Mauritius Oceanography Institute dan Albion. Nou get sa reportaz. Dan laboratwar bioteknolozi Mauritius Oceanography Institute, bann siantifik pe analiz bann esantiyon ki inn preleve dan larezion portwier de Port Louis ek Port Mathurin. Zot ena pou obzektif trak bann espes invaziv ki souvan invizib dan delo balas. Sa bann delo la, bann navir anbark sa pou asir zot lekilib pandan navigasion. Sa bann espes la kapav deranz bann ekosistem, lapes, tourism ek mem lasante piblik. Kan bann bato rant dan nou lepor a Moris, zot pou desarz delo de balas, dakor? Ek avek delo, ena osi bann organism ki prezan dan sa delo la, ki pou et desarze dan delo. Ek premie inpak, sa va et lepor. Li inportan ki nou fer linvanter de tou bann lespes. Se sa nou apel sa le Port Baseline Survey. Nou trouv plito bann non-indigenous species, kouma nou apel zot, ki normalman pa trouv dan nou delo. Kan sa bann lespes la arive, be, zot kapav arive, zot outcompete nou, nou bann lespes. Zot kapav bouze atraver bann bato, par exanp, bann recreational vessels, zot kapav propaze di por e a dot landrwa otour de lil. Sa bann resers la inn koumanse ena 12 an de sela, ek zot apiy zot lor metodolozi internasional de Lorganizasion Maritim Mondial. Moris ek Rodrig inn vinn bann sit pilot pou batir enn baz de done rezional lor bann espes marinn. The International Convention for the Control and Management of Ballast Water, ki ti adopte an 2004 e ratifie an 2017. Konvansion la vinn into force, tou bann bato ki lao 40 000 gross tonnage, zot bizin instal enn ballast water treatment system on board. Alor, ki zot fer? Savedir tou bann delo ballast water ki zot ponpe depi bann diferan lepor, avan zot devers li, zot bizin tret li. Ena bann port state control ki kapav mont lor bato, fer bann inspeksion, teste eski ena treatment system la on board, eski li'nn tret so delo avan vinn Moris, e eski ena enn ballast water management record plan. Bann rezilta servi dezorme de referans siantifik pou evalie bann risk biolozik dan bann por Losean Indien. Sa bann done la pou kapav amelior bann kontrol ek sertifikasion de bann bato dan tou larezion ek zot plas Moris o sant de bann zefor rezional pou prevansion kont bann espes invaziv. Nou koz aster la lor e nou pe koz sa proze ki apel Air Hospitalité, ki li aster la enn nouvel platform dizital. Li destine valoriz bann artis, bann pint e osi bann fotograf ek bann skilpter, ek zot pou kapav aster la vann zot bann ev ek partaz zot savoir-fer atraver zisteman sa sipor, e sa lansman la finn fer dan lotel Anari dan Flic en Flac, enn lie kot pe expoz zot bann ev, aster la zot pe expoze. Nou get bann detay avek Candy Mangra. Permet a bann artis gagn vizibilite lor nivo lokal osi bien internasional, se lobzektif proze Air Hospitality. Gras a enn QR code, ou kapav aste enn travo direkteman e ou kapav dekouver bann lezot kreasion lartis. Le spektater pou kapav egalman plonz dan liniver artistik sa artis la e gagn bann informasion ki inportan. Lotel Anari finn aksepte expoz sa bann ev la avek zot QR code ki fer promosion bann artis. Nou donn lasans tou bann artis, ke se swa inkoni, emerzan ou mem sa ki deza konfirme, pou expoz a lotel kontinielman pandan tout lane. Il est directement être mis en relation avec la plateforme qui va permettre de découvrir plus de détails sur l'œuvre, mais également sur l'artiste qui l'a créée, et par extension avoir accès à la galerie virtuelle. Donc vous allez pouvoir découvrir les œuvres de pied dans l'hôtel, dans les espaces communs, le restaurant, le spa ou dans les chambres. Keshav fer parti bann pli zenn kreater ki pe expoze. La peinture, c'est une manière pour moi de m'exprimer, de mettre tous mes sentiments et tout ce que je ressens, en fait. Bann artis trouv an sa proze la enn platform nimerik, me osi ekonomik pou valoriz zot travay. Nou fer bann expozision dan bann lasal, me la, anmemtan, nou pe kapav vizit lotel, nou pe kapav apresie lor sak mir ki ena enn ev dar. E mo panse se enn fason ki nou met lartis osi an valer. Enn trantenn artis finn deza inskrir zot a sa expozision la, e sa pou fer regilierman pou kapav promouvwar zot. Nou al deor aster la, akout bilan pasaz Ragasa dan Taiwan, omwin 17 dimoun zot finn mor kan enn ladig finn sede, provoke par pasaz sa siper tifon avek bann lapli bien for ek bann divan bien violan ki finn ariv dan lesid de Lasinn. Nou retourn dan Moris aster la, paz meteo, sitiasion zeneral. Antisiklonn o sid de Maskarin pe mintenir enn kouran der modere lor nou rezion. Previzion aster la, mi kouver pandan lanwit ek demin gramatin avek bann lapli finn lor plato santral. Tanperatir minimal pou ant 14 ek 16 degre lor plato ek ant 18 ek 20 degre lor litoral. Pou fer bo tan dan lapremidi demin, tanperatir maksimal pou ant 21 ek 24 degre lor plato ek ant 25 ek 28 degre lor bann lakot. Divan soufle sekter est, anviron 25 kilomet par er, avek bann pwint 50 kilomet par er. Lamer pou for de la bann resif avek bann laoul lor 2 met 50 sorti an otmer, dekonseye. Mare pou ot demin 2 er 9 ek 13 er 55, li pou ba 20 er 7 ek demin 7 er 50, soley pou leve demin 5 er 57. Nou zournal fini isi, madam, misie. Mersi pou latansion. Tout lekip realizasion ek mwa, nou remersie ou pou latansion. Nou swet ou enn bonn sware. Orevwar.